نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمد الله سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. إخواني وأخواتي في الله رحمني الله وإياكم جميعا. Kita memuji Allah Subhanahu wa taala dan bersyukur kepadanya, yang mana di malam hari ini Allah Subhanahu wa taala masih memberi kepada kita kesempatan untuk kembali melanjutkan pembacaan kita terhadap kitab yang berjudul Aina nahnu min akhlaqis salaf. Aina nahnu min akhlaqis salaf, di mana posisi kita dari akhlak para as-salaf salih. Dan walhamdulillah kita telah masuk kepada al-fasl al-awwal, fasal yang pertama yang disebutkan oleh al-muallif rahimahumallahu jami'an, yaitu as-salafu wal ikhlas was sidq. Para ulama as-salaf dan keikhlasan serta kejujuran. Bagaimana para as-salafus salih dalam menjaga keikhlasan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala dan kejujuran. Dan kita sebutkan athar dari Ar-Rabi' ibn Khuthaym rahimahullahu taala
bagaimana sikap beliau rahimahullahu ta'ala dalam menjaga keikhlasan dalam ibadah beliau kepada Allah subhanahu wa ta'ala. In kana, kata Sufyan ats-Tsauri rahimahullah, ketika disampaikan kepada beliau bahwa amalan Ar-Rabi' rahimahullahu ta'ala kulluhu sirran, semuanya itu tertutup, semuanya sir, tersembunyi, hanya beliau dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Bahkan in kana la yaji'ur rajul wa qad nashara al-mushaf fayughattihi bi thawbihi. Bahkan ketika ada seseorang yang datang kepada beliau dalam keadaan beliau sudah membuka mushafnya, fayughattihi bi thawbihi, maka beliau segera menutup dengan bajunya. Beliau tidak ingin dilihat dalam beribadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Ini bentuk sikap dalam menjaga kemurnian sebuah ibadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala, menjaga keikhlasan. Ada ad-riya, penyakit riya ataukah sum'ah. Nah, kemudian kita lanjutkan dalam kitab Sifatus Safwah oleh Imam Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala an Abi Hamzah al-Thumali qala kana Ali ibn al-Husayn يحمل جراب الخبز على ظهره بالليل فيتصدق به. Kata Abu Hamzah al-Thumali rahimahullah bahwa di antara kebiasaan Ali ibn al-Husayn ibn Ali bin Abi Talib, beliau sering membawa kantong kue di atas pundak beliau setiap malam, fayatasaddaqu bih, untuk beliau sedekahkan. Setiap malam beliau bersedekah di malam hari. Tiap malam beliau membawa kantong atau karung berisi al-khubz, roti, untuk disedekahkan. Kemudian beliau mengatakan, inna sadaqatas sir tudfi'u ghadab ar-rabb azza wa jal. Ini hadis, ya, hadis marfu', bahwa sedekah yang diam, sedekah yang tersembunyi, itu dapat memadamkan kemurkaan Allah subhanahu wa ta'ala. Inna sadaqatas sir tudfi'u ghadab ar-rabb azza wa jal, bahwa sesungguhnya sedekah yang dilakukan secara diam-diam itu dapat memadamkan kemarahan, kemurkaan Allah subhanahu wa ta'ala. Ini keutamaan. Nah, dan semakna dengan hadis yang masyhur muttafaq alaih, hadis Abu Hurairah
radhiyallahu taala anhu ketika Nabi alaihi salatu wassalam bersabda, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yauma la dhilla illa dhilluh. Pada hari di mana tujuh golongan yang mereka akan mendapatkan naungan Allah Subhanahu wa taala, yang mana tidak ada naungan selain naungan Allah Azza wa Jalla. Di antara yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Seorang yang bersedekah kemudian dia sembunyikan secara diam-diam sampai tangan kirinya tidak mengetahui apa yang diinfakkan oleh tangan kanannya. Ini keutamaan. Ini sebuah fadilah. Nah, walaupun al-asl sedekah secara terang-terangan itu jawaz, boleh saja. Apalagi di situ ada maslahat. Nah, namun ini pembahasan tentang keutamaan. Ini pembahasan tentang keikhlasan. Bagaimana menjaga keikhlasan dalam setiap ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib. Nah. Kemudian dalam kitab Sifat as-Safwa وعن عمر ابن ثابت قال لما مات علي بن الحسين فغسلوه جعلوا ينظرون إلى آثار سود في ظهره ينظرون إلى آثار سود في ظهره فقالوا ما هذا فقالوا كان يحمل جراب الدقيق ليلا على ظهره يؤتيه فقراء أهل المدينة. Dari Amr ibn Thabit rahimahullahu ta'ala, beliau mengatakan ketika meninggal Ali ibn al-Husayn dan mereka memandikan jenazah beliau, mereka mendapati, mereka melihat ada bekas hitam di punggung Ali ibn al-Husayn. Faqalu, maka mereka berkata, ma hadha? Kenapa ini? Maksudnya bekas apa ini? Maka mereka mengatakan bahwa kebiasaan Ali ibn al-Husayn itu beliau sering tiap malam membawa kantong-kantong yang berisi tepung di atas punggung beliau, yang mana beliau berikan kepada fuqara ahli Madinah, orang-orang fakir penduduk Madinah. Jadi, nah, lanjut. Wa an ibn Aisyah qala qala abi sami'tu ahli al-Madinah yaqulun ma faqadna sadaqat as-sirr hatta mata Ali ibn Husain. Berkata dari Ibn Aisyah berkata ayahku, aku mendengar penduduk Madinah mereka mengatakan bahwa kami tidak kehilangan sedekah diam-diam ini sampai meninggalnya Ali ibn Husain. Ya. Kami tidak kehilangan sedekah yang sering muncul di tengah malam, di malam hari, sedekah yang diam-diam sampai meninggalnya Ali ibn Husain, ibn Ali bin Abi Talib. Nah, jadi barakallahu fikum,
mereka mengetahui ternyata pelaku yang selama ini berkeliaran di malam hari, membagikan sedekah roti, ad-daqiq, tepung, adalah Ali ibn al-Husain. Ketika beliau meninggal, baru kemudian ketahuan ternyata selama ini yang menyebarkan sedekah di malam hari itu beliau rahimahullahu ta'ala. Ini barakallahu fikum, ya, hasil dari bagaimana keikhlasan yang beliau jaga rahimahullahu ta'ala. Karena sedekah sebuah ibadah yang besar, sebuah ketaatan yang agung. Beliau beramal dengan hadis Nabi SAW, berharap agar menjadi sab'atun yudhilluhum Allah fi dhillih. Sedekah secara diam-diam, tanpa harus diketahui oleh semua orang. Ini keikhlasan yang sangat tinggi, kemurnian ibadah yang luar biasa. Tidak ada yang mengetahui, ahlul Madinah, penduduk Madinah, baru mengetahui ternyata Ali bin Husain adalah pelakunya setelah beliau meninggal rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'an. menjaga keikhlasan ikhwani wa akhwati fillah rahimani Allah wa iyyakum itu berat, sangat berat. Jauh apa yang beliau lakukan dengan apa yang terjadi hari ini. Apa yang terjadi hari ini. Nah, semuanya sallallahu subhanahu wa ta'ala al-afiyata wassalam. Semuanya harus masuk dalam setiap konten-konten yang terjadi. Semua harus masuk konten. Memberi. Semua harus dikontenkan. Tentunya kita tidak mengatakan mereka itu ria, mereka itu ini, tidak. Namun as-salaf rahimahullahu ta'ala, keimanan mereka yang tinggi, tingkat kedekatan mereka kepada Allah subhanahu wa ta'ala, keimanan mereka perkara yang tidak bisa kita ragukan. Namun dalam menjaga keikhlasan setiap ibadah, ketaatan mereka kepada Allah subhanahu wa ta'ala, mereka betul-betul betul-betul serius menjaga keikhlasan. Nah, kemudian dalam kitab Sifat as-Safwa wa an Muhammad bin Malik قال حدثني مولانا أبو أيوب قال لي أبو مالك يوما يا أبا أيوب احذر نفسك على نفسك فإني رأيت هموم المؤمنين في الدنيا لا تنقضي وأيم الله لئن لم تأت الآخرة المؤمنة بالسرور لقد اجتمع عليه الأمران
hammud dunya wa syiqa'ul akhirah. Dari Muhammad bin Malik, beliau mengatakan, berkata kepada kami, maulah kami Abu Ayyub, beliau mengatakan, berkata kepadaku Abu Malik pada suatu hari, wahai Abu Ayyub, hati-hati engkau terhadap dirimu, hati-hati engkau terhadap dirimu, karena saya melihat kesedihan, kegelisahan kaum mukminin di dunia tidak akan selesai. Demi Allah, jika seorang mukmin mendatangi akhirah dalam keadaan dia tidak merasakan kebahagiaan, kesenangan, sungguh terkumpul padanya dua perkara, hammud dunya wa syiqa'ul akhirah, kesedihan dunia dan kesengsaraan akhirah. Qala qultu, berkata Abu Ayyub, bi abi anta wa kaifa la ta'tihi al-akhirah bis-surur wa huwa yansab lillahi wa huwa yansabu lillahi fi dar ad-dunya wa yad'ab. Bi abi anta, bagaimana mungkin seorang mukmin tidak mendatangi akhirah dalam keadaan bahagia, dalam keadaan dia meletihkan dirinya untuk Allah Subhanahu wa ta'ala, dan dia menghabiskan waktunya, kekuatannya, energinya, dia serahkan semua kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dalam ketaatan di kehidupan dunia. Bagaimana mungkin seorang yang beriman tidak mendatangi akhirat dalam keadaan senang, dalam keadaan ketika di dunia seorang mukmin yansabu lillah, meletihkan dirinya dalam ketaatan kepada Allah. Kata Abu Malik, ya Aba Ayyub, fa kaifa bil qabul wa kaifa bis salam. Wahai Abu Ayyub, di sana ada yang disebut dengan al-qabul, ada yang disebut dengan as-salamah. Thumma qala, kam min rajul yara annahu qad aslaha sya'nah, qad aslaha qurbanah, qad aslaha himmatahu, qad aslaha amalahu, yujma'u dhalika yawm al-qiyamati thumma yudrabu bihi wajhuhu. Kata Abu Malik rahimahullah, betapa banyak seseorang yang dia menyangka telah memperbaiki keadaannya, telah memperbaiki persembahannya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, telah memperbaiki tujuannya dan memperbaiki amalannya. Namun ketika dikumpulkan pada hari kiamat, dilempar ke wajahnya. Ya. Betapa banyak seorang yang beramal di kehidupan dunia dengan sebuah amalan yang zahir, ya, puasa, salat, zakat, haji dan sebagainya, menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala dengan berbagai jenis ketaatan, namun yudrabu bihi wajhuhu, dilempar ke wajahnya. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, wa qadimna ila ma 'amilu min 'amal faj'alnahu haba'an manthura. Pada hari kami tampakkan kepada mereka amalan dari apa yang telah mereka lakukan, ditampakkan semua amalan ini ibadah,
ini amalmu, ini salatmu, ini puasamu, ini hajimu. Faja'alnahu haba'an manthura. Faja'alnahu haba'an manthura. Maka kami jadikan seperti debu yang berterbangan, hilang, hangus. Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabun annahum yuhsinuna sun'a. Maukah kami kabarkan kepada kalian tentang orang yang merugi amalannya? Dia menyangka telah melakukan kebaikan, dia menyangka telah berada di atas kebaikan, di atas amalan, di atas ketaatan. Ternyata dhalla sa'yuhum. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala al-afiyata wassalam. Ya. Itulah pentingnya keikhlasan. Barakallahu fiikum. Bagaimana kita seorang muslim betul-betul terus menjaga keikhlasan kita dalam beribadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dari awal, di pertengahan, di akhir, terus ada muhasabah, ada introspeksi diri, ya. Agar terus keikhlasan itu agar terus keikhlasan itu berada dalam diri kita. Ada introspeksi diri, ya. Karena ar-riya itu akan terus menyerang, syaitan akan terus masuk. Oleh karenanya Nabi alaihi salatu wassalam bersabda, akhwaf ma akhafu alaikum asyirkul asghar. Yang paling aku takutkan dari apa yang aku takutkan atas kalian adalah asyirkul asghar. Fasu'ila anhu faqala riya. Ditanya beliau apa itu? Beliau mengatakan ar-riya akhwaf ma akhafu. Perhatikan, akhwaf ma akhafu. Yang aku takutkan dari apa yang aku takutkan, ya. Menunjukkan dahsyatnya serangan riya dalam setiap ibadah yang kita lakukan, ya. Maka menjaga keikhlasan di antara bentuk cara kita dalam menjaga keikhlasan tersebut. Kita sering membaca atau mendengar bagaimana sikap, bagaimana prinsip perjuangan para salaf salih dalam menjaga keikhlasan. Nah. Dalam kitab Siyar A'lam an-Nubala Adz-Dzahabi rahimahullahu ta'ala, qala Adz-Dzahabi haddatsana Ahmad, telah memberitakan kepada kami Ahmad, haddatsana Hammad, telah memberitakan kepada kami Hammad an Ayyub, dari Ayyub qal adraktu an-nasa hahuna wa kalamuhum in qudiya wa in quddira. Aku mendapati manusia di sini dan ucapan mereka in qudiya wa in quddir, jika ditakdirkan, jika ditetapkan. Wa kana yaqul, dan Ayyub mengatakan, liyattaqillaha rajul, hendaklah seseorang bertakwa kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in zahada, jika dia memilih untuk zuhud, jika dia memilih untuk zuhud, fala yaj'alanna zuhdahu adaban 'alan nas, maka janganlah dia menjadikan sikap zuhudnya itu sebagai siksaan atas manusia. Fala an yukhfi ar-rajul,
zuhdahu khairun min an yu'allinahu. Seseorang menyembunyikan sikap zuhudnya itu jauh lebih baik daripada dia tampakkan. Ingin fokus ibadah, ingin fokus beramal saleh, maka anta wa nafsuk, kau dan dirimu, wa bainallah, dan Allah subhanahu wa ta'ala, tidak perlu posting, tidak perlu dikontenin. Ketika engkau ingin fokus dalam sebuah ibadah, ingin zuhud dan sebagainya, bainaka wa bainallah, antara engkau dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Inilah fitnah di zaman sekarang. Ya. Nah, subscriber, followers berkedok. Ya. Agama. Nah. Salatul lail dijadikan konten. Nah. Puasa itu amalan yang paling tersembunyi. Ya. Namun dia harus diangkat juga dalam konten. Ya. Nah. Sallallahu subhanahu wa ta'ala al-afiyata wassalam. Nah. Kemudian yang terakhir dalam kitab Siyar A'lamin Nubala, qala Muhammad ibn al-Muthqa wa qala Muhammad ibn al-Muthanna, berkata Muhammad ibn al-Muthanna, haddatsana Abdullah bin Sinan qala, berkata kepada kami Abdullah bin Sinan qala, kuntu ma'a ibn al-Mubarak wa Mu'tamir bin Sulaiman Bitarsus. Ya. فصاح الناس النفير. نعم. فخرج ابن المبارك والناس فلما اصطف الجمعان خرج الرومي. نعم. Kata Abdullah bin Sinan, ketika aku bersama Ibn al-Mubarak, Abdullah bin al-Mubarak dan Mu'tamir bin Sulaiman di Tarsus, kalau sekarang kota yang ada di Turki, ya, dalam sebuah perang, dalam sebuah medan perang. Fasah an-nas, maka manusia berteriak an-nafir. Nah, an-nafir, trompet. Ya. Faqaraja Ibn al-Mubarak wan nas, maka Abdullah Ibn al-Mubarak keluar dan manusia. Nah, pasukan. Falamma istaffa al-jam'an, ketika dua pasukan berbaris siap, ya, berhadapan, siap tempur, kharaja Rum fatalab al-Biraz, maka seorang Rum, yakni berperang bersama pasukan Romawi, maka seorang Rumi, ya, keluar. Kemudian talab al-Biraz, menantang duel, sparring, ya. Biasanya sebelum perang itu ada adu kekuatan, sparring antara jenderal dengan jenderal, ya. Maka fakharaja ilaihi rajul, maka seorang keluar dari kaum muslimin. Fashadda al-'ilj alaihi faqatalah, maka terjadi duel, maka orang tersebut, yakni kaum muslimin, mati, dibunuh oleh Rumi, seorang Rumi, al-'ilj, hatta qatala 6 minal muslimin, sampai dia membunuh 6 dari kaum muslimin. Jadi 1 lawan 6, 1 mati, ganti, mati, ganti, mati, sampai 6 orang. Wa ja'ala yatabakhtar baina as-saffain yatlubul mubarazah, maka dia pun merasa sombong, ya. Yatabakhtar baina as-saffain, berjalan sambil menyombongkan diri di antara pasukan, meminta siapa lagi yang mau duel.
sparring, ya. Pakai parang ya, pakai pedang. Yang kalah mati. Wala yakhruj ilai ahad. Tidak ada yang keluar. Tidak ada kaum muslimin yang berani keluar. Faltafata ilayya Ibnul Mubarak. Maka melihat kepadaku Abdullah ibn al-Mubarak. Yakni Abdullah bin Sinan mengatakan menoleh kepadaku Ibnul Mubarak. Faqala ya fulan. Mengatakan wahai fulan, in qutiltu faf'al kada wa kada. Jika aku nanti maju dan terbunuh, maka lakukan ini dan itu. Thumma harraka dabbatahu. Kemudian Ibnul Mubarak siap maju. Wa baraza lil-Ilj, dan duel bersama al-Ilj, seorang Romi tadi. Ya. Pendekarnya pasukan Romawi. Fa'alaja ma'ahu sa'atan, terjadi duel 1 jam. Oh. 1 jam. Kalau sekarang UFC itu paling 3 menit, 5 menit. Sempoyongan. 1 jam duel. Yani Abdullah bin Mubarak, seorang tabi'in, alim. Faqatala al-Ilj. Akhirnya Abdullah ibn al-Mubarak berhasil membunuh al-Ilj tadi. Ya, pendekarnya pasukan Romawi. Wa talaba al-mubarazah. Maka Abdullah ibn al-Mubarak menantang lagi siapa yang mau tanding. Fa baraza lahu Ilj akhar faqatalahu hatta qatala 6 uluj. Maka akhirnya beliau rahimahullah berhasil membunuh 6 pasukan pendekarnya Romawi. Wa tala al-biraz. Maka panjang pertempuran tersebut, duel tersebut. Faka'annahum ka'u. Sepertinya mereka semua takut. Pasukan Romawi. Fadaraba dabbatahu wa tarada baina as-saffain thumma ghaba. Maka setelah itu Ibnu Mubarak kembali dan menghilang. Tiba-tiba hilang. Ya. Falam nash'ur bi syai'in. Kami tidak melihat beliau. Wa idza ana bihi fil mawdi' alladhi kana. Tiba-tiba di sampingku, kata Abdullah bin Sinan. Ya, habis duel membunuh 6 pasukan Romawi, menghilang, tiba-tiba di samping. Ya. Faqala li. Maka Ibnu Mubarak berkata kepada aku, ya Abdullah, wahai Abdullah bin Sinan, la in haddatsta bi hadha ahadan wa ana hayyin fa dzakara kalimah. Intinya beliau mengatakan kepada Abdullah bin Sinan, jangan diungkit-ungkit, jangan diceritakan kepada yang lain yang tidak hadir. Nah, ketika saya masih hidup, intinya barakallahu fiik, di sini Abdullah ibn Mubarak rahimahullahu ta'ala, alim, faqih, tabi'in, salih. Semua ketaatan, semua bentuk ibadah kata para ulama ada pada Abdullah ibn Mubarak. Puasa, salat, zakat, tawadhu, zuhud, semuanya ada. Semua cabang ibadah ada pada Ibnu Mubarak. Kecuali satu, beliau tidak pernah berjumpa dengan Nabi SAW. Itu saja. Itu saja kebaikan yang terluput dari Ibnu Mubarak. Termasuk perang ini, jihad. Namun beliau berusaha untuk menyembunyikan, berusaha untuk tidak dianggap sebagai seorang yang wow, yang luar biasa. Tidak ingin dipuji. Setelah berhasil membunuh pasukan Romawi dalam duel 1 lawan 1, 6 orang. Beliau menghilang. Tidak ingin dianggap, tidak ingin mendapatkan pujian, tidak ingin mendapatkan jasa dan sebagainya. Ini keikhlasan, barakallahu fiik. Bentuk kemurnian sebuah ibadah. Betul-betul mengharapkan apa yang ada di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam hadis yang sahih Al-Bukhari dari sahabat Abu Hurairah, kata Nabi alaihi salatu wasallam, tuba li 'abdin akhidin bi inani farasihi fi sabilillah. Sungguh beruntung seorang yang dia mengambil kendali kudanya
dalam perang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Ash'ata ra'suh, rambutnya acak-acakan, mughbarratin qadamah, kakinya berdebu. In kana fil hirasa kana fil hirasa, jika dia ditempatkan di depan pasukan penjaga dia siap. Wa in kana fis saqa, jika di belakang juga dia siap. Itulah keikhlasan dalam sebuah ibadah, ketaatan dimanapun posisi dia. Tidak peduli, yang penting dia mendapatkan kesempatan dalam sebuah ibadah, dia mendapatkan posisi dalam sebuah ketaatan. Cukup Allah Subhanahu wa taala yang tahu, cukup Allah Subhanahu wa taala yang akan balas, tanpa harus manusia memujinya, menyebut-nyebut namanya, tanpa harus namanya dipajang. Inilah keikhlasan pada Allah Subhanahu wa taala. Inilah contoh bagaimana generasi terbaik umat ini, as-salaf, dalam menjaga keikhlasan kepada Allah Jalla Subhanahu wa taala, yang kita berusaha untuk mencontoh mereka, berusaha untuk mengikuti mereka. Jika tidak bisa berlari, berjalan. Jika tidak bisa berjalan, merangkak. Intinya, barakallahu fikum, berusaha mencontoh, mengikuti mereka, para as-salafus salih. Terkhusus dalam pembahasan kita, keikhlasan, menjaga keikhlasan kepada Allah Jalla Subhanahu. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala al-afiyata was-salamah. نكتفي بهذا القدر، نواصل في لقاء الآتي. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت. مؤذن.